Forsætisráðherra, þingmenn, aðildarfélagar Viðskiptaráðs og aðrir gestir. Komið þið sæl og verið velkomin á Viðskiptaþing. Áður en ég hef ræðu mína þá langar mig að senda hlýjar kveðjur til vina, fjölskyldu og samstarfsaðila Ólafar Nordal vegna fráfalls hennar. Ólöf stendur okkur í Viðskiptaráði töluvert nær. Hún er eiginkona Tómasar Sigurðssonar sem var formaður okkar og móðir Sigurðar Tómassonar, starfsmanns okkar. En við þekkjum hana líka af góðum verkum sem ráðherra og þingmanns þar sem hún var alltaf ráðagóð, rökföst og raunsæ. Fráfall hennar minnir okkur á það hversu lífið hverfult og við munum sakna hennar í íslensku lífi. Blessuð sé minning hennar. Það ánægjulegt að sjá hversu margir eru mættir hér í dag. Ég lít á Viðskiptaþing sem vettvang samtals, upplýsingamiðlunar og skemmtunar. Með þessari blöndu hefur þingið þessi í sessi sem einn af megin viðburðum ársins í íslensku viðskiptalífi. Það væri að æra óstöðugan að fara yfir alla þá merku atburði sem hafa átt sér stað frá síðasta Viðskiptaþingi. Stjórnmál, íþróttir, efnahagsmál, menningarlíf, alls staðar væri hægt að halda langa tölu framvindu síðasta árs. En við erum hér til að ræða framtíðina fremur en fortíðina. Framtíðin óráðin en ég hef mikla trú á henni. Það kraftaverki líkast hversu vel Íslendingum hefur tekist að snúa við stöðun í efnahagsmálum eftir áföll fyrir tíma. Nú þarf að varðveita þann árangur og byggja frekar ofan á hann. Staðan góð en ég held að allir geti verið sammála mér að hún geti líka verið brothætt. Í dag hittust við undir yfirskriftinni Börn náttúrunnar, framtíð auðlinda greina á Íslandi. Við Íslendingar erum lánsöm þjóð. Við búum að náttúruauðlindum sem mynda undirstöðu fyrir útflutning okkar. Ekki bara í einni atvinnugrein, heldur hefur náttúran getið af sér 3 börn fram til þessa. Sjávarútveg, orkuframleiðslu og ferðaþjónustu. Og það eitthvað sem við þökkum líklega of sjaldan fyrir. Við megum heldur ekki taka auðlindum okkar sem gefnum. Við eigum að ávaxta þær en leið varðveita. Núlifandi Íslendingar eru umsjónarmenn náttúrunnar og ber skylda til að koma góðu búi til nýrra kynslóða. Sumir segja að þjóðir með ríkt aðgengi að náttúruauðlindum þurfi ekki að hafa nógu mikið fyrir því að afla sér tekna, svokölluð auðlindabölvun. Að slíkt aðgengi geti dregið úr frumkvæði og krafti, hindrað framþróun og nýsköpun og jafnvel komið í veg fyrir samkeppnisforskot á alþjóðamarkaði. Ég trúi því að þessi vandi eigi ekki við okkur Íslendinga. Við eigum mikla auðlegð í frumkvæðla krafti og þori til að takast á við ný verkefni og breyttar aðstæður. Þessir eiginleikar eigi ekki síst við þá aðila sem hafa byggt upp auðlindafyrirtækin okkar. Íslendingar standa vel að vígi og náttúruauðlindirnar hafa reynst okkur blessun en ekki bölvun. En það alltaf eitthvað enn í öllum málum. Íslendingar búa ekki við auðlindabölvun í efnahagslegu samhengi. Það þó oft á tíðum svo að maður upplifir ákveðna bölvun í samfélagslegu samhengi. Við þrösum mikið náttúruauðlindirnar og okkur gengur illa að finna samnefnar í þeirri umræðu sem sátt ríkir Stærstu ágreiningsefnin hafa lútið að nýtingafyrirkomulagi og gjaldtöku. Forræðadeilan hefur staðið lengi og kemur niður bæði á börnum og foreldrum. Elsta barnið í hópnum, sjávarútvegurinn, hefur verið bitbein í áratugi. Ég man þá tíð árið 1981 þegar ég lagði land undir fót og fór á sumarvertíð til Bolungarvíkur. Skuttogarinn Dagrún IS kom með fullfermi í hverri ferð og ferðirnar voru margar. Oft á tíðum voru gæði fisksins ekki góð, sem kom kannski ekki á óvart, enda engin takmörkun á veiðiheimildum.
Síðar lenti umrædd útgerð í vandræðum og hvarf af yfirborði eins og svo margar aðrar á þessum tíma. Frá þeim tíma hefur margt breyst og í dag erum við með vel rekin útgerðarfyrirtæki og fiskveiðikerfi sem öðrum þjóðum fyrirmynd. Þrátt fyrir velgengnina ríkir ekki sátt frumburðinn. Orkan miðjubarnið, kannski ekki með skilgreinda stöðu í systkinahópnum og því reglulega tilvistakreppur sem komu upp. Það hefur gengið illa að finna flötinn milli nýtingar og verndunar orkuauðlinda og ég man varla eftir framkvæmdum á þessum sviðum á þess að kærumálin ganga á víxl. Þrátt fyrir uppeldi sem markast af blöndu togstreitu og afskiptaleysis þá vegnar miðjubörnum yfirleitt vel. Þau má líta á sem límið í hópnum. Það sama má segja orkugeirann. Staða hans sterk og innviðir hans mynda mikilvæg lím og undirstöðu fyrir aðra greinar. Ungbarnið í hópnum hefur tekið kröftugan vaxtarkipp á undanförnum árum. Þessu fylgja vaxtarverkir og vandamál, en þegar allt kemur til alls vilja fæstir vera litlir til langframa. Ferðaþjónustan orðin undirstöðu atvinnugrein á Íslandi og hefur borið uppi efnahagsbata síðustu ára. Fyrirferðin mikil, líkt og gjarnan með yngstu systkini, en því fylgja bæði kostir og gallar. Líkt og með hin börnin hafa ágreiningsefni verið þó nokkur. Þar má nefna fjármögnun og fyrirkomulag innviðauppbyggingar, ruðningsáhrif á aðrar atvinnugreinar og verkaskiptingu einkaaðila og hins opinbera. En af hverju stafa þessa miklu erjur innan auðlindageirans? Eru þetta ofdekruð og óalandi börn og þjóðin, foreldrarnir komnir í öngstræti með uppeldið? Eða eiga foreldrarnir bara svona erfitt að koma sér saman uppeldisaðferðir? Eru lausnir til staðar sem skapa varanlega sátt auðlindanýtingu? Leiðir það sem efnahags, umhverfis og félagsleg sjónarmið fara saman? Eða sundurlyndið komið til að vera? Við sjáum á umræðinu víðum heim að kallað eftir nýjum vinnubrögðum. Vinnubrögðum þar sem heildarhagsmunir settir ofar sérhagsmunum. Þar sem upplýst samtal á sér stað á breiðum grundvelli. Niðurstöður kosninga víðum heim og orðræða kosningabaráttunar benda til þess að stórum hópum finnst rödd þeirra ekki hafa hlotið áheyrn. Við í íslensku stjórnmála- og viðskiptalífi hljótum að taka eftir þessu og skilaboðunum sem í þessu eru fólgin. Við þurfum að horfa í eigin barm og hugsa hvað unnt að gera til að skapa breiðari sátt í samfélaginu. Þar eru auðlindamálin ofarlega á dagskrá. Liður í þeirri vegferð felst í því að víkka út sjóndeildarhring umræðunnar. Tökum sjávarútveg sem dæmi. Þar helst tekið á fyrirkomulag kvótaúthlutunar og upphæð veiðigjalda. Hvort tveggja snýst að ráðstöfun verðmæta fremur sköpun verðmæta. Ef við horfum 30, 40 eða 50 ár fram í tímann, leyfi ég mér að efast að brýnasta viðfangsefnið sé sú ákvörðun hvort veiðigjöld nemi 5, 10 eða 15 milljörðum króna. Það eru stærri viðfangsefni framundan. Tækniþróun, neysluhegðun, alþjóðleg stjórnmálaþróun og umhverfismál eru allt dæmi miklu veigameiri þætti til lengri tíma. Að viðhalda því samkeppnisforskoti sem auðlindaaðgengi veitir okkur og byggja ofan á það. Sömu sögur að segja orkumál og ferðaþjónustu. Til lengri tíma skiptir öllu máli að tryggja samkeppnisstöðu og auka verðmætasköpun innan hagkerfisins. Til að unnt sé að færa kastljósið á veigameiri mál þarf að losa hnúta. Eins og ég nefndi áðan þá þurfa foreldrarnir að koma sér saman uppeldisaðferðir til að unnt sé að einblína á framtíðina. Í því felst að hlutaðeigandi aðilar felli sig við málamiðlanir. Nálgist viðfangsefnið út frá þeim vinnubrögðum sem kallað eftir. Ágætu fundagestir. Nýja ríkisstjórnin marka tímamót. Jafnvægi og framsýni verða leiðaskref stjórnvalda samkvæmt fyrirliggjandi stjórnarsáttmála. Þessi orð ríma vel við orð mín mikilvægi þess að skapa sátt innan auðlindageirans og horfa í ríkari mæli til framtíðar.
Líklegt má telja að naumur þingmeirihluti muni stuðla auknu þverpólitísku samtali og vonandi skapa lóð á vogarskálar aukinna sáttar. Í stjórnarsáttmála nýrra ríkisstjórnarvalda eru dregnar fram framsæknar línur í auðlindamálum án þess að þær feli í sér kollsteypur. Við sjáum þar atriði eins og sjálfbærni og gagnsæi við auðlindanýtingu, áherslu á verðmætasköpun innan umræddra greina, að eigna- og nýtingarrétti einstaklinga skuli sýnd virðing, að stefnt skuli að aukinni arðsemi og skynsamlegri gjaldtöku innan ferðaþjónustu, að styrkleikar fyrirliggjandi fiskveiðistjórnunarkerfis verði varðveittar og að unnið verði út frá rammaáætlun vernd og nýtingu náttúrusvæða. Allt eru þetta atriði sem Viðskiptaráð getur tekið undir. Stjórnarsáttmálinn ber jafnframt með sér að þar hafi þurft að finna málamiðlanir. Þannig eru ýmis atriði sem snerta auðlindageirann sem gjarnan hefðu mátt vera inni, að mati Viðskiptaráðs. Þar má nefna langtímasamninga við einkaaðila nýtingarrétt á auðlindum, frekari aðkomu einkaaðila uppbyggingu innviða auðlindageirans, einföldun á regluverki og fyrirkomulagi leyfisveitingar og að skýrara sé kveðið á að opinber gjaldtaka standi ekki uppbyggingu auðlindageira greina fyrir þrifum. Ég nefni þessi atriði einkum til að undirstrika að málamiðlanir fela jafnan í sér eftirgjöf á ákveðnum sviðum. Viðskiptaráð mun halda áfram að leggja fram og færa rök fyrir sínum sjónarmiðum. Það eru aftur á móti mikilvægara að aukinn stöðugleiki og sátt náist í kringum auðlindagreinarnar en að ýtrustu kröfum atvinnulífsins sé mætt. Þá vil ég jafnframt nýta þetta tækifæri til að hvetja ný stjórnvöld almennt til dáða. Við erum með auðlindagreinarnar í kastljósinu hér í dag. Því má þó ekki gleyma að umræddar greinar lúta miklu leyti sömu lögmálum og atvinnulífið í heild. Yfirstandandi kjaradeilur og innan sjávarútvegs skapa verulegt tjón fyrir greinina og samfélagið í heild. Við höfum séð sömu stöðu koma upp innan ferðaþjónustu og orkugeirans á undanförnum árum. Stöðu sem ógnar framtíðarhorfum umræddra greina. Ég leyfi mér að segja að viðvarandi kjaradeilur og ójafnvægi á vinnumarkaði sé stærsta einstaka meinsemd íslensks efnahagslífs. Þetta kerfisbundna vandamál þarf að leysa í eitt skipti fyrir öll, ekki aðeins hjá sjómönnum, heldur á íslenskum vinnumarkaði í heild sinni. Auk umbóta á vinnumarkaði vil ég hvetja ný stjórnvöld til að beita sér fyrir aga í hagstjórn, samkeppnishæfu skattaumhverfi, fjárfestingu í menntun, einföldun regluverks, skilvirkara eftirlits og auknu frelsi í viðskiptum. Þetta eru allt lóð á vogarskálar bættra lífskjara. Þegar allt kemur til alls verðmætasköpun grundvöllur velferðar. Góðir fundagestir, það standa fleiri á tímamótum en stjórnmálin. Þetta ár markar kaflaskil í starfsemi Viðskiptaráðs á ýmsan máta. Helst ber að nefna 100 ára afmæli okkar sem við ætlum að fagna næsta haust. Á þeim degi verður merkri sögu Viðskiptaráðs gerð góð skil en jafnframt rýnt í framtíðina. Þá eru breytingar framundan í forystusveit ráðsins. Frosti Ólafsson lætur nú að störfum eftir 4 farsæl ár sem framkvæmdastjóri og við honum tekur Ásta Sigríður Fjellsteð. Ég veit að þið takið undir kveðjur mínar og þakkir til Frosta, þakkir fyrir velunnin störf síðustu 4 ár og hamingjuóskir til þeirra beggja nýjan starfsvettvang. Tökum létt lófatak þeim til heiðurs. Að lokum vil ég segja þetta. Við þökkum seint með nægilegum hætti fyrir náttúruafurðir okkar. Gerum það núna í dag og verum einnig meðvituð hlutverk okkar til framtíðar. Okkur ber skylda til að varðveita auðlindirnar til framtíðar þannig að þær skili sem mestri ánægju, auðlegð og arðsemi fyrir komandi kynslóðir. Með þessum orðum þakka ég fyrir mig og fel Frosta fundastjórnina á nýjan leik.